Sesta-feira, loron 22 fulan Marsu ne'e, PNTL liuhusi Servisu Informasaun Polísia Nasionál, junta ho Servisu Informasaun Militár, asegura ona joven na'in lima tanba envolve iha krime jerál ba kazu na'ok motór. Polísia kaptura suspeitu sira-ne'e iha fatin ne'ebé diferente, kompletu ho evidénsia motorizada hitu, no motór balun sira sobu tiha ona hodi fa'an tutan ba ema seluk. Ekipa konjunta kaptura uluk suspeitu ho inisiál ZS iha área B2, depois suspeitu AS ho JCMF iha área Matadouro, ne'ebé sai mós sasin prinsipál, tanba motór hirak ne'ebé na'ok ne'e para hotu iha ninia uma. Ikusliu ekipa konjunta kaptura mós suspeitu prinsipál ho naran AZ iha Manumeta Raihun, inklui PCR iha Ituri laran, ne'ebé kondús hela motór na'ok ne'e. Hafoin remata prosesu identifikasaun, ekipas entrega kedas suspeitu na'in rua, inklui ho evidénsia, ba Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi halo prosesu investigasaun. Reportajen Melania da Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.